hi chim ngam lio kan chim ngam lo lio caan te khi si. Zei ruangah ti si ahcun kan miphun kan tuanbia hi thisen in kan ṭial cuahmah lio khi si. Kan tuanbia thisen in kan ṭial cuahmah lio si caah nihin ni ah kan tlawngṭi nuam tein bia kan i ruahṭi hna, biza kan phaiṭi hna, asinain thaizing ah thawngpang phun dang zong in kan i theih lio caan te hna khi si. Cucaah cun CNA, CNF le CDF vialte ralhmai i chuangmi kan ralkap kan fale nan zapi te cungah lunglawmhnak bia zong ka chim. Cun kan in bochan hna, kan in upat hna, a ti zong kan in ṭihzah hna. Nanmah hi kanmah kan miphun tuanbia fakpi in a kan ṭialpiakmi, fakpi in hmai suangmi cu nan si ko. Nanmah nan ṭialmi kan tuanbia nih hin thisen in kan ṭialmi, thlanhrapi put in kan ṭialmi, rethei thabat in kan ṭialmi kan tuanbia nih hin kan miphun a nunter lai, kan ram a damter lai. Hi vawlei cungah hin miphun tampi an um, sihmanhsehlaw an miphun tuanbia thisen in a ṭial bal lomi miphun hi vawlei cungah caan sau an nguh lo. An miphun sinak a tlaumi tampi an um. Europe ram ah siseh, Asia ram ah siseh, Latin America, Africa ram tampi zongah an miphun caah dir herh caan, thisen thlet in meithal put a herh caan ah thisen put thisen thlet in meithal aa put lomi le ral a tho lomi miphun hi a tlaumi an rak si dih ko. Sihmanhsehlaw an miphun tuanbia thisen in a ṭialmi miphun hi miphun hmete an si zongah vawlei cungah an tlau bal lo. Zei bantuk miphun hmete an si zongah thisen in tuanbia a ṭialmi hna nih hin zeitik hmanh ah an tlau bal lo timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Cun atuzan caan ah hin Thlantlang uh, Thlantlang peng hoih in chim sinain uh, nan kan sawmmi sinain kan Chin miphun kan zapi te ca tu in uh, chim khawh kaa zuam lai. Cun Kawlram pumpuluk i thil sining zong tlawmpal te tenh khawh le chimchih khawh ka vun i zuam te lai. Hi ka chim cang bantukin atu lio cu kan ram le kan miphun caah thisen thlet in nunnak pek in nunnak thap in thlanhrapi pawt in kan tuanbia kan ṭial lio caan si. Hi kan ṭial lio caan ah hin kan mipi kan zapi tein lungrual tein kan thawhṭi a hau, kan ṭanṭi a hau. Hmailei ah a hmailei in meithal he ralhmai a kan chuanpiakmi kan fale an um bantukin an hnulei in dir kan i kut a vun sam i phaisa thawhnak in maw thlacamnak in maw a phunphun in thazaang a rak chuahmi nu le pa u nau vialte nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaisuangmi kan ralkap hna CNA, CNF kan ralkap hna, CDF kan ralkap vialte cungah lunglawmhnak kan chim bantukin a hnulei in thla rak cammi le phaisa rak thawhmi le thazaang rak chuahmi vialte nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha kan kan ram le kan mi rianṭuan kan thawknak hi 30 le 35 chungah kan au zungzalmi cu kan miphun le kan ram caah kan tuanbia hi mipi people revolution kan zapi tein kan tho ṭi lai i kan zapi tein kan doh ṭi lai i kan tuanbia dawh cu kan zapi te kan ṭial ṭi lai timi hi kan rak chim zungzalmi a si. I atu ah hin kum sawm kum 30 leng ral kan thawh hnu kum 30 leng hriam kan i put hnu kum 30 leng kan ram le kan miphun ca kan cawlcangh hnu in atu bantuk thil hung si tikah hin kapkhat lei zoh ahcun ngaihchia ko Thlantlang khuapi te hna kan vun zoh ahcun kan ngaihchia hringhran thil sining hi tuar awk hi ṭha lo kan fadawt le kan fanu dawt kan fapa dawt vialte an kan liam takmi le an caan an chan cheu hmanh an nun hlan ah kan liam takmi kong te hna kan ruah inn le lo a kangmi le kan kan chungmi vialte kan ruah ahcun tuar har ko. Sihmanhsehlaw hihi zei ruangah dah kan cungah tlun maw Bawipa zeitin na kan duhpiakmi si ti tu hin Pathian sin lei khi i mer ṭhan u selaw Bawipa hi thil na sinak chung hin zeidah na kan duhpiakmi um zei ruangah dah hi thil hi kan ram kan miphun cung an tlunter timi hi kan hal tikah Pathian duhnak a rak i tel hrimhrim ko lai. Bawipa lamhruainak a rak um hrimhrim ko lai. Zei ruangah ti si tunai ka chim bantukin kum 30 leng kan thawh hnu ah atu bantukin kan miphun pi tein kan vun thawh lawng si loin Kawlram pumpuluk in miphun vialte anmah Kawl lila zong an vun thawh ve tikah hin teinak taktak a phak caan phan teinak taktak a phan cang lai timi hi vun hngalh khawh a si vun cuanh khawh a si. Zei ruangah ti cun tlangcungmi nih Kawl ralhrang pawl an kan uknak le an kan hruainak kan duh lo caah kum 70 reng lo tlangcungmi pawl hriam kan tlai i ral kan do cang. Kha kum 70 chung kan rak do lio ah khan democracy caah siseh kan ti, federal caah siseh kan ti, tlangcungmi vialte rualremnak ngei hna usih, nuhrin covo ting cio hna usih, equality kan ti, democracy kan ti, federalism kan ti, kha vialte kan au lio ah hin hlan lio ahcun Kawl hi an rak i tel bal lo. Kawl hriam a tlaimi an rak um ve ko, ralthomi an um ve ko. Asinain democracy duh loin communist a duhmi te hna tu khan rak si. Rualremnak duh loin miphun tei duhnak, eihmuar duhnak, a cung i cuan a duhmi tu kha an rak si. Asinain atutan ah hin Kawlram pumpuluk in anmah Kawl lila nih democracy kan duh ve, tlangcungmi he rualrem tein federal ram kan ser lai ti an vun thawh ve tikah atu Spring Revolution ah hin ram pumpuluk a vun thawh tikah khin Pathian nih atu caan hi cu teinak a kan pek caan si cang ko lai tiah ruahchannak nganpi kan ngei. Cu kan ruahchannak cu kan mithmuh in atu kan mithmuh kan kuttongh in a hung cang cuahmah. Zahan nai ah thawngpang nan theih cio lai, kan theih cio lai. Sianram chaklei in unau phu thum hna nih an vun domi kan zoh tikah zeitluk in dah kha bantuk ralkap lei strategy mu raltuk thiamnak an ngei i an lung aa rual i mipi nih tha an pek hna i ruah can tawi te chungah Kawl ralkap an sakhan za leng an vun lak ti kan theih tikah khuaruahhar lei khi si. Khuaruahhar lei khi si. Kan lung aa lawm, kan tha tho. Cun nizan ah November thla ni 11 ah Karenni ram in dohnak an vun thawk ve tikah Kawl ralhrang an sakhan pasarih an lak rih hoi. An vanlawng tiang an kahpiak hna. Cu bantuk thil sining hi ruah ah hin cun atu kan dothlennak ah hin Bawipa a kan telpi ko, Pathian nih lam a kan hrui ko timi hi kei ka ruah ning a si ve. Cucaah cun kanmah kan Chin miphun chung zong ah rualremnak kan herh, ṭuanṭinak kan herh. Ral doh lio ah piklapa kan doh khawh si lo. Cucaah cun hi ralhrang Min Aung Hlaing le a hawile pawl nih aana an lakmi cu kan duh lo tuk caah kan peng le kan tlang le kan khua le kan ram cio in kan umnak hmun cio in kan rak tho dih. Ral cu kan vun tuk cio. CDF tampi kan ser. Thlantlang CDF, Zophei CDF, Lautu, Mara, pengkip tlangkip in tu pahlei sarih. Cun a dangdang pawl he phone ahcun khi Ashu Chin lei le rawn lei pawl he kan vun phone ahcun 20 reng lo kan vun ngei. Kha 20 reng lo kan vun ngeihmi hi a ṭha hringhran. Zeicahti cun hi zei kan ti lai hi ralhrang uknak hi kan duh hrimhrim lo. Ralkap uknak hrimhrim zong kan duh ti lo timi kan vun langhternak si. Asinain caan saupi ral kan vun doh ding si ahcun kha vialte kha kan vun a rualrem hau. Atu nai ah unau phu thum pawl nginawng tungphui an i ti i Sianram lu lei ummi pawl hmanh kha miphun dangpi an si, ralkap bu dangpi an si. Asinain kan do taktak cang lai, kan tuk taktak cang lai ti cun one command and one control system ah ral an tu ṭi. Cu tik lawng lawng ah teinak kan hmuh. Cun nizan i Karenni thil cangmi kha zoh u law Karenni ram i ummi le PDF pawl le a dangdang phu sarih hrawng kha phu sarih hrawng an si. Mah kha an vun ṭan ti tikah cun khah kan tho cang lai hi kan tuk cang lai hi an vun ti tikah cun one command one control system in an ka one command one control order pakhat tang ah an tuk ṭi lo le an ṭuan ṭi lo ahcun kha bantuk teinak kha hmuh khawh si lo. Cucaah cun atu ah kan Chinram chungah kan Chin miphun chungah CNA le CDF tampi kan um zong ah kan do taktak cang lai kan ṭuan taktak cang lai ti si ahcun one command one control tangah kan umṭi hrimhrim a hau. A pik le pak in raltuk khawh ral tuk khawh si lo a pik le pak in ral kan tuk ahcun tei khawh zong si lo tei taktak kan duh hi ral hi tei taktak kan duh si ahcun kan lung aa rual hau kha kan lungrualnak kha zeitin dah kan langhter lai kan ti si ahcun one command one control chungah kan um hau cun phaisa kan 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 thawhmi si zongah ral kan tuknak si zongah hmun khat te bu khat tein kan um ṭi hau hrimhrim timi hi kei ka hmuh ning si. Cucaah cun kanmah CNF zong kan i zuam cuahmah kan i zuam cuahmah i atu CJDC hna kha kan tuah. Acun atu ah hin tlawmpal ah Chinland Council zong kan tuah lai. Kan mun i timtuah cuahmah nikum kum hmasa te khan 2021 April thla khan ICNCC timi kha kan rak tuah. Hechet rualremnak rian kan ṭuan. Kan vun rak hruai hna. Atu cu kharnak kan sang deuh in Chinland Council uknak taktak kan mah kut ah um ding in kan tuah lai timi hi kan i zuam cuahmah mi si. Cucaah cun ṭangṭi cio ko hna usih, i rualrem cio rih ko hna usih timi zong kha vun chim ka duh. Cun kanmah NUG lei zong nih atu bantuk Chinland Council bantuk kan tuah ding khi NUG cozah zong nih biatak tein tha kan pek. Zeicahti cun federal kan kal lai caah NUG timi cu union level i federal government si. Mah cun state government pawl vialte kha um dih hau. Kha state government ka tha tein kan ser khawh lawnglawng ah hin atu ah Kawlram ah state pasarih le region pasarih um. Kha vialte chungah khan atu Karen pakhat lawnglawng ah tha tein cozah taktak kan ser khawh rih. Karen ni IEC an ti. Interim Executive Council. Cucu kha cozah an hun ser tikah NUG le Karenni cozah kha ṭha tein rian kan ṭuanṭi tikah ministry to ministry, government to government ti khin rian kan ṭuanṭi tikah kan tlam a tling hringhran. Kan rianṭuan zong tha tho lung a nuam. Cu ve bantuk cun atu ah hin kan i zuam cuahmah mi cu Sagaing, Magway cun atu Taningtari, Paku, Rangoon, Mandalay, Irrawaddy kha vialte zong kha bantuk interim cozah ser ding kha kan i zuam cuahmah. Kanmah Chinram ah Chinland Council kan tuah lai ti bantuk kha zapi te tuah dih ding in kan i zuam cuahmah. Cucaah cun NUG chungah khin Federal and State Coordination Commission kan ti i federal le state federal timi cu union level cozah le state cozah vialte kha kan ser lai mah kha ṭha tein pehtlaihnak federal phung ning tein kan ngeih lai timi atu America ummi tampi nih nan theih lai. America federal government timi cu Washington DC ah cozah nan nei cun le nanmah le nan state cio ah state government nan ngeih bantuk cio khin atu Kawlram ah hlan lio a rak um bal tawn lomi state government le regional government pawl kha ṭha tein tuah dih kan i zuam. Cucu NUG chungah mah FSCC timi Federal and State Coordination Committee cu kan tuah i keimah kha Federal Union Affair Minister ka si caah keimah kuttang ah mah kha kan ṭuan cuahmah mi cu a si. I atu a rauh hlan ah kum a dih hlan ah tlawm bik pahlei chungah pasarih pariat tal kan vun tuah khawh lai timi hi ruahchannak kan nei. I kha pasarih pariat ka ti tikah khan tlangcungmi kan zoh si ahcun Kachin siseh, KIO, cun KNU, cun KNPP, AA hei ti bantuk pawl khi cu zei kan ti lai a hram thok te khan cozah bantukin a kal ciami an si. Cucaah cun khakha a um ciami ti zong in vun ruah khawh si. Asinain khakha federal system ning te tu kan zeitindah kan i pehtlai lai rian kan ṭuanṭi khawh lai timi kha kan vun kal cuahmah mi si. Cucaah cun zoh u law Kawlram ah khan atu 14 um state le region 14 um. State le region ah atu ah government taktak in kan vun ser khawhmi cu Karen ni lawng si rih. Cun kha chungah tahchunhnak ah atu kum dih hlan ah maw silole hmai kum kum cheu hlan ah 14 chungah pahra cozah pahra kan vun ser khawh si ahcun state le region ah pahra kan ser khawh si ahcun vawleicung pi ah kan thanh khawh. Mipi nih Kawlram ah cheu 14 chungah cheu hra kan lak cang timi kha fawi tein kan chim khawh, fawi tein kan vawleicung ah thawng kan thanh khawh hna. Cucaah cun kaa in chim loin thawngthanh zong hechet i au len loin kan tuahsernak tu khan kan langhter hau. Kan tuahsernak in kan langhter hau. Kha kan tuahsernak cu tu bantukin Kawlram pumpuluk union level in kan cawl bantukin kanmah le kan ram chung cio zongah kan peng le kan tlang chung cio zong khan kan rak cawl cio hau, kan ṭuan cio hau. Kha kan ṭuannak, a kan tuknak, kan lohma kha kha bia le hla kan hmurka in kan chim sawsawmi bia nakin a thawng thang deuh. Action louder than speak louder an ti. Action nih chim tikah khin bia nakin a thawng thang deuh timi te kha ka vun chim duhmi cu a si. Cucaah cun atu kan ṭuan cuahmah, kan ṭuan ning kan zoh tikah kan thawk ah meithal fungkhat hmanh kan ngei lo tuak u law. Ralhrang nih aana an lakmi kan duh lo caah dai tein lam kan zawh i demonstration kan tuah, sanda kan piah. Mah kha an tlaih hna, an kan tlaih, an kan khih, thong an kan thlak, thong chung zongah tedan an pek, hei an kan kah, an kan tuk caah celh ti loin hriamtlaih lei kan i thawkmi si. Kha hriam kan i tlaih kha nan theih ko kha 2021 April thla ni ruk ni sarih Kalaymyo in na kah kha Laimi thal tein kah si ko thal pak tein kan rak thawkmi si. Kanmah Chin mino tampi an rak i tel Kalaymyo in mah hnu khan a vun zulmi cu Mindat kha kha kan zoh tikah Kawlram pumpuluk ah hriamtlaih in a tho hmasami cu kanmah kan si atu dothlennak chuah hnu hin kanmah Chin miphun i kan vun ṭuan cuahmah kan vun ṭuan cuahmah Pathian nih kan umpi a kan dirpi kan thazaang kan meithal a thawk ah zeihmanh kan ngei lo asinain duhsah tein kan vun khawmh khawh ve kan vun zalh khawh ve zei ruangah khuaza ram kip i ummi nulepa unau nih phaisa nan rak thawh thazaang nan rak kan pek caah a si. Hihi atu bantukin khuaza ram kip ah nanmah vialte nan rak ummi zong hi Pathian nih atu bantuk lio caan ah hin thazaang a chuahtu ding, phaisa a thawhtu ding, thla a camtu ding ah a rak in thlahmi hna nan si ko. Cucaah cun Pathian nih zei ruangah dah America a ka phakter? Zei ruangah dah Australia ka phakter? Zei ruangah dah Canada le Europe kan phak? Hihi Pathian duhnak aa tel ko lai. Kan ram, kan miphun caah dir, dir khawh ve ding in, thazaang chuah khawh ve ding in, phaisa te thawh khawh ve ding in, Bawipa nih a ka fialmi si ti i ruat u sawlaw kan zapi tein lungdong lo tein atu kum hnih leng kan kal cang caah nan tha ba ngei lai, phaisa nan thawhmi zong nan rei thei ko lai. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein kal rih ko usih, kal rih ko usih. Atu ah hin zei kan ti lai, kanmah Chinmi lawngte kan si caah khan kan vun chim ko lai. A hramthawk ah meithal phaisa kan neih hmanh ah a meithal cawk cawknak um lo. Meithal le kuan cawk a rak har tuk. Asinain duhsa tete in atu hi lam le a lam le a si tete kha hung um. Cucaah cun zei kan ti lai, kha nan u nu, nu le pa u le nau nih phaisa te nan thawh khawh rih si ahcun atu ah hin cun phaisa te um paoh ahcun thilri kha zalh khawh si. A zalhnak hmun kan theih, a kalpinak hmun kan theih. Cucaah cun kan tlam a tling chuah chin lengmang ding khi si. Cucaah cun nan lung dongh lo tein tha rak chuah rih ko u ti khin vun chim rih ka duh. Cucaah cun atu ah ralhrang hna nih Thlantlang khua an kan hrawhpiakmi, mei an kan duahpiakmi, kha vialte an kan tuahtonak, an kan tuahsernak hi a laka in kan dihter hrimhrim lai lo. Teinak ah kan thlen lai. Chawnnak ah kan hman lai. Kan ral kan tei hlan lo kan tuk lai. Bawipa nih kan umpi lai. Cucaah ri usih. Ri vun chim ka duhmi cu atu ah hin CDF pawl le dangdang in kanmah le dang cio in pengtlang kan um cio ko nain biatak tein kan vun thawh ṭhan i biatak tein kan vun doh phak tikah cun one command and control system tangah biatak tein kan ṭanṭi hau lai. Cu, cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan ram uknak le hruainak ca zongah Chinland Council kan tuah lai i kha ti khan kan zapi tein lungrual tein kan kalṭi hna lai. Kha ca khan lungdong lo tein phaisa zong rak thawh rih ko u, lungdong lo tein thla rak cam rih ko u, lungdong lo tein thazaang chuah ṭi ko hna usih tiah sawmbu in ka ka bia ka vun donghter lai. Ka lawm.